I'm very proud about myself. Ne? Eyona nto indenza ndibe proud more is that my language to be an official language. So that izokwazi ukufakwa even nasezTVini, because uyabona ngoku sinazi challenges but asinazi solutions because our language is not official yet. Ukuze ke sikwazi ukusolve the challenge, we need to have a solution. I-solution yethu izawuba phi xa ilanguage yethu it's not official, which is I can't recognize ngokupheleleyo. Sinayo ke office yakwaDEFSA elapha eMdantsane okwangoku kulapho kungakwazi